Hivi Githunguri kaunti-ini ya Kiambu ni marathuthuria ikuũ igĩrĩ iria iratuĩka nĩ cia mũtumia na mũriũ wake kuria mĩĩrĩ yao ikoretwo irima-inĩ rĩa maĩ mũciĩ kwao itũra-inĩ rĩa Kĩibabu Ikinu Githunguri. Kuria kwirwo ati Simon Kimani wa ũkũrũ wa mĩaka 45 ambire gũikia nyina mace maingĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 75 irima-inĩ rĩrĩa matahaga maĩ. Gwĩkwĩrwo nĩ kumana na ngarari cia wĩtĩkio ũrĩa Kimani akoretwo eigĩranĩtie naguo na thutha ũcio onake areikia irima-inĩ oro rĩu. Obitha a borithi kuma Githunguri manyitanĩire na mbũtũ ya gũthara mogwati Kiambu kũruta mĩĩrĩ ya acio erĩ kuma irima-inĩ rĩu rĩa maĩ. Leo kumekuwa na kisaga ya mama kurushwa shimo la maji na kijana wake ambayo walikuwa na furugu juu ya aliingia katika dini ambayo ilikuwa ni kama ni potofu na walikuwa na shida na yeye. Kwa hivyo nakumbuka siku moja huyu mama Wambui, tunamuita mama Wambui, alikuja kwangu na akanielezea ile mambo ambayo anapitia kwa sababu ya ile mambo kijana wake ashaingia amejihuzu nayo. Kwa hivyo imekuwa ni jambo sio nzuri, lakini yote tunamwachia Mungu. Baada ya kumaliza uchunguzi wetu tulipata miili mbili, moja mwanaume, moja mwanamke. Ya kwanza tumetoa mwanaume, ya pili tumetoa mwanamke. Walikuja na wakapata ni ukweli na wameokoa hiyo miili na imepelekwa nyumba ya kufadhia maiti kule Mkoe Githunguri. Ile ilifanya hao watu waingie kwa shimo. Hakuna mtu kwa saa hii ako na jabu la ile kitu ilifanya, lakini tukafikiria pekine hata ieleweki vizuri ni nini ifanya wote wawili wae pamoja na wae kwa shimo. Kwa saa hii wametolewa, hiyo miili yote imetolewa. Kijana ndio alitangulia naye mamake ndio alifuata na tayari wote wamepelekwa nyumba ya kufadhia maiti ya Mkoe Githunguri. Umri wa mama ni kama 70 naye kijana ni 45.